Hello my dear students, Arshdeep Kaur here. This is your physics class for standard 9th. Watch the video till end, okay, and like the video if you understand well. So let's start our today's topic. As you see, our today's topic is image formed in a pair of mirrors, okay, that is formation of image in two mirrors when two mirrors are inclined at some angle. Okay, then how many and how the image is formed. Okay, now when an object is kept in between the two inclined plane mirror, let us consider this one is a first mirror, okay, this one is a second mirror, and object is lying here. This one is a object, okay, then there are so many reflections from one mirror, from second mirror, okay, there are number of reflections, and because of these number of reflection so many images are formed, okay, and the reflections just continue and the number of images are just formed. It means multiple reflections are there. Now the object and the image formed by the two inclined mirrors lie on the circumference of the circle. Now how we can draw the circle or a circumference? Now the two mirror are just intersect at this point, then this point is the circle's center, and the aperture or this one is called the radius of a circle. It means object just lie on the circumference of a circle and image also lies on the circumference of a circle, and this one become the center of the circle. Okay, it means object and the images, okay, formed by the inclined mirrors lie on the circumference of a circle with center at the point of intersection of the two mirrors and radius equal to the distance of the object from the point of intersection. This one is become the radius and this one is a circle. इट मीन कि जो भी इमेज फॉर्म होगी, जितने भी ऑब्जेक्ट फॉर्म होने हैं, दैट वन इज ऑन द सर्कमफ्रेंस, कि सर्कल की बाउंड्री के ऊपर जो भी होगा वो फॉर्म होगा. ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट हाउ मैनी इमेजेस आर फॉर्म्ड. ओके, now how many images are formed? Its formula is n is equal to 360 degree upon theta. Now why we take 360 degree? Because this complete rotation, complete angle is of 360 degree, so n is equal to 360 upon theta, where n is the number of images, okay, and theta is the angle between the mirrors. Let's the mirror angle between the mirror is 60 degree. It means theta is become 60 degree. Okay, now for this n we having two cases. The n can be even or odd also. Now what happen if n is odd? If n is odd, then now n is equal to 360 upon theta is odd, okay, then the number of images is n only when object is placed asymmetrically, okay, and number of images is n minus 1. इट मीन कि जो n की वैल्यू आएगी वो ऑड आएगी, अगर तो ऑड आएगी तो उसमें से 1 आप माइनस कर दोगे अगर ऑब्जेक्ट जो है जो सिमेट्रिकली प्लेस होगा. बेटा असिमेट्रिकल और सिमेट्रिकल का मीनिंग क्या है? सिमेट्रिकल का मीनिंग है कि जो आपने ऑब्जेक्ट रखा है वो बाइसेक्टर ऑफ द एंगल बिटवीन द मिरर पे रखा है. इट मीन कि एंगल है आपका 60 डिग्री, यहाँ पे जो एंगल 30 डिग्री हो रहा है, ठीक है. लेट करो कि जे आपके पास जे 2 मिरर्स हैं, दीज आर द 2 मिरर्स, और एंगल है इसमें 60 डिग्री. एंगल का हाफ कितना हो गया बेटा? 30 डिग्री. आपने ऑब्जेक्ट जो है यहाँ पे रखा है कि एंगल के हाफ पे आपने 30 पे वो जो ऑब्जेक्ट है वो रखा हुआ है, सेंटर में रखा हुआ है, तो वो सिमेट्रिकली बन जाएगा. सिमेट्रिकली होगा तो इमेजेस जो बनेगी वो n माइनस 1 बनेगी. फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने थीटा 72 लिखा है, 72, ठीक है, डिवाइड करके इसको आंसर आ रहा है 5. तो आप देख रहे हो कि 5 हमारा ऑड है, तो नंबर ऑफ़ इमेजेस 5 बनेगी अगर असिमेट्रिकली है, तो नंबर ऑफ़ इमेजेस 4 बनेगी अगर सिमेट्रिकली है.
तो एक इमेज कहाँ जा रही है, यहाँ पे n-1 क्यों कर रहे हैं, ठीक है, बिकॉज जो वन इमेज है बेटा वो क्या कर रही है, आपस में दो इमेजेस जो है वो ओवरलैप कर रही हैं। ओवरलैप मीन कि सेम पॉइंट पे टू इमेजेस फॉर्म हो रही हैं, इसलिए n-1 4 हो गया जब आपका ऑब्जेक्ट प्लेस किया आपने सिमेट्रिकली। ओके, नाउ इफ़ n इज़ इवन, कि जो n आपका इवन आ रहा है तो नंबर ऑफ इमेजेस इज़ ऑलवेज n-1, जो मर्जी हो जाए सिमेट्रिकली है चाहे असिमेट्रिकली है, नंबर ऑफ इमेजेस क्या आएगी, n-1 आएगी अगर आपके पास नंबर ऑफ इमेजेस जो है वो इवन आ रही हैं। जैसे आपके पास थीटा इज इक्वल टू 60 डिग्री है, ठीक है, इसको हमने सॉल्व किया तो हमारे पास 6 आ गया आंसर। तो 6 बेटा इवन नंबर है, तो नंबर ऑफ इमेजेस क्या होगी, 6 - 1 इज इक्वल टू 5। तो 5 इमेजेस फॉर्म होनी है जब आपके पास दो मिरर हैं और दोनों 60 डिग्री एंगल पे रखे हुए हैं, ठीक है। ओके बेटा जी, सो अभी हम 2 स्पेशल केसेस करेंगे, ठीक है, व्हेन द 2 मिरर्स आर केप्ट पैरेलल, ओके, एंड 90 डिग्री, कि अगर दो मिरर्स को 90 डिग्री रखें तो क्या होगा, ठीक है, पैरेलल रखें तो कितनी इमेजेस जो हैं वो फॉर्म होती हैं। सो लेट्स डू इट। नाउ लेट अस कंसिडर 2 मिरर्स, दिस इज अ OM mirror and this one is a OM dash, 2 mirrors, and the angle between you can see these 2 mirror is 90 degree. Okay, then first of all let's find the number of images. Now n is equal to 360 upon 90 is 4. Now this is a even, then number of images is equal to 4 - 1 is equal to 3 images. It means 3 images are formed when the 2 mirrors kept 90 degree to each other. Now you can see that I just draw one circle. Now how I draw this circle, I just take this point of intersection of 2 mirror as a center of a circle. Okay, here is the object and this one is called the circumference of circle. Now object lies on the circumference. Now what to do, let us consider 2 incident rays. These are the 2 incident rays which are incident on the mirror M dash. Now from this M dash the reflection occurs. Now reflected rays are like this. These are the 2 reflected rays. Okay, now these 2 reflected rays are just meet at this point when they extended backward. These 2 rays just appears to meet. Okay, these 2 rays are just appears to meet at this point. This one is the first image I1. Okay, now these 2 reflected ray जो ब्लू कलर की मैंने बनाई हैं, these are the 2 reflected rays जो इंसिडेंट रे का काम कर रही हैं मिरर M पे। इट मीन कि जहाँ से फिर से रिफ्लेक्शन होनी है, दिस वन इज अ रिफ्लेक्टेड रेज, these are the 2 again reflected ray. Then after reflection they meet at point this one is the image I2, okay, and I3 also. 2 images are just overlap, I2, I3 and I1. How many? 1, 2, 3, and in formula also 3 images are formed and 1 image are just overlap with this image. Okay, it means this blue color, this second reflected ray act as a incident ray for the mirror M. It means because of this multiple reflection 3 images are formed. Okay, now our second case, when 2 mirrors inclined parallel. Okay, for that let us consider this one is a first mirror M. Okay, this one is a second mirror
M dash. Okay, this is the, let us consider bottom line. This one is a object O. Okay, now first of all, from this object let us consider two incident rays. First incident ray, these are the two incident ray. Okay, these rays just reflected from the mirror like this, reflected rays. Okay, now these reflected ray again incident on this mirror. Okay, again reflected rays, like this reflections just go on. Now the first reflected ray just meet at point this, it means ki first image I. Okay, now these reflected ray meet at here some other point, here is image I1. These reflected ray meet at this point, here is image I3. Okay, it mean 1 2 3, इट मीन कि जितनी इमेज इसकी लेंथ है ऐसे कितनी सारी जो रिफ्लेक्शंस है, मल्टीपल रिफ्लेक्शन जो है फॉर्म हो जाती हैं. नाउ इट मीन, नाउ देखते हैं कि कितने आपके पास इमेजेस फॉर्म होती हैं पैरेलल में. हमारे पास था n इज इक्वल टू 360 अपॉन थीटा. नाउ मिरर्स आर पैरेलल, इट मीन एंगल इज 0 डिग्री. नाउ समथिंग अपॉन 0 इज इनफाइनाइट, इट मीन इनफाइनाइट. ठीक है, सो मैनी इनफाइनाइट नंबर ऑफ इमेजेस आर फॉर्म्ड व्हेन द टू मिरर्स आर जस्ट केप्ट पैरेलल टू ईच अदर. ओके, नाउ दिस मल्टीपल रिफ्लेक्शन एंड द inclination of the mirrors at some angle is used by in the showrooms. Okay, and in the barber's shop. Okay, and he just arrange the mirror in some manner that ki you just see the number of images at the barber shop or in the showroom. For that a thick plane mirror, okay, is used. ठीक है, instead of two plane mirror we just take a one thick mirror. Okay, and in this thick mirror multiple number of images are also formed because of same phenomena, same multiple reflections. In a thick mirror also number of images are formed, but the images are not too bright. Okay, so these are the two main cases when the two angles are just inclined at 90 degree and parallel to each other. In the same manner you can also draw the other. Okay, hope so you like the video. Thank you and have a nice day.